Kafesine alıştı. Artık dışarıya da çıkmıyor. Arkadaşlar bu tarafa PVC'ler yapmıştık. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi PVC'lerin üzerine dışkıları bırakmış. Ama en azından bunun içine gelmiyor. Dışkılardan aşağı doğru iniyor. İki tarafa da PVC yapmıştık, dört tarafına da. Şu şekilde. Buradan aşağı doğru iniyor. Gel bakalım gel. Bak aldık şimdi geri kaçıyor içeriye. Bak. Gel kaçma. İmoş. Sevdin mi yeni Ivan'ı? Hı? Bir de şöyle yan bakması yok mu? Bitiriyor.